Iṭalya, ḍhar lɛebaya d funara, ḍhar kkant-id lɛebaya d funara qa ksiɣ-t rexxu. Dɣa ikmel tyaḍit. Agut. رمضان مبارك، إن شاء الله tiri yufeḍ-kum ṣṣeḥḥa d rehna, marra min tmennam. Neccin الحمد لله nhar-a nga, nhar-a nẓum. La, nhar-a nẓum, ṣafi nhar ṣṣbeḥ cwiya yezdeɣ yeqseḥ, mais ak lxedmat d winat, maca min ɣa yegg bnadem, tuɣa wa swejdeɣ bu kulci, tessnem bnadem. Rebda ɣa آخر لحظة, xelli d am-d-tban tayet bnadem, خير إن شاء الله. Genau. Nessared Ramaḍan alya qa tẓumeɣ rexxu. Cḥal deg-wem i tẓumeḍ? 3 snin rexxu? Ich bin 9 heute geworden. Ja, du hast, ach, genau, auch. Nhar d-ur 9 snin. Nhar d 9 snin, ɣas عيد ميلادي، أول يوم من رمضان. Ḥabiba, ɛad wa tẓum, maca tẓum azyen n nhar. La, azyen n nhar i tẓumeḍ. Armi d, la teɛyiq waha, la teɛyiq waha, teɛyiq cwiṭ. Alya rexxu tẓum maca 3 snin, tẓum, u testahi mu rexxu. Ich glaube, seit 7. Ja. Seit 7, ne? Ja. 2 Jahre. Da wis 3 imuren i tẓum, Ramaḍan ikmer. Azdeɣ awx ikmer u d Ṛebbi nhar wa zay cciqa. La azdeɣ. Ccica ma azdeɣ. La, azdeɣ letztes Jahr. Wa ccica ɛawtani Ɛebdelɛaziz awx itẓumma sowieso zad. Awx 4 snin ma 5 snin titẓumma. Teɛjib-asen ad ẓummen nit. Bas niqa ḥasen bessif ad ẓummen, ɛcan ḥazen teɛjib-asen ad ẓummen. U nẓumm الحمد لله nican. Genau. الحمد لله nessaɛzew Ramaḍan mliḥ, ura? Ja. Nhar-a d amezwar n Ramaḍan yeɛdew mliḥ. Tarawiḥ, للأسف walu tamzidawin, walu tarawiḥ mec tuɣa zzman, walakin خير إن شاء الله. Bnadem mec dak tqaq ad d-issufeɣ ma aḥsen zi rgama. Allah ad yiri d ijj n ccher, dayes lmusamaḥa, dayes lmeɣfira. Tettaɛzi icten zi ṭṭaf, zayket mara nniɣ cen wawal wa s-iɛjib, mara bnadem deg-s nneḍra wa ǧbut-nni xafi, niɣ tettaɣ lmusamaḥa zi marra, zi leḥbab, zi win aɣ issnen, wi wa aɣ issinen, lianna d ccher wa ǧbun dikur waha, niɣ maca waha, zna lianna ma ixṣa bnadem ad iṣfa wur-nnes, diri ɣas wur-nnes iṣfa marra x aytma-s, ṣṣbeḥ-nni wa iḥli bnadem. Mara din nican ḥaja ɣas wur-nnes bnadem ad iṣfa. Kulci dah iɛeddu, ddunya tɛeddu, teḥramin. Ṣṣfa wur-ncent, tmenniɣ ra ken ncen niɣ igal, waxxa ben anna ṣṣawm wa ǧbut ṣṣawm n unaf, n ddat waha, innama ṣṣawm n ṛṛuḥ, beɛda xenni ɣa yiri ɛad ṣṣawm n ddat. Ṣafi, nniɣ xseɣ ad akent-iniɣ, d wani tanit, vidéo xfif, ḍrif, nniɣ-as ɣa asent-id-baneɣ, ɣa asent-id-barkeɣ. Personnellement, ad sekkiɣ bu yamuj n post waha, ad awem-iniɣ رمضان مبارك. Ṭabɛan tiḥramin iẓummen, إن شاء الله tiri Sidi Ṛebbi lɛalamin ishewwen-it xaykent. إن شاء الله marra wenni ɣa ǧǧa leḥbab-nnes tiri imun akis, ismun Sidi Ṛebbi lɛalamin ak leḥbab-nnes, lianna d wani d ccher n manaya, waxxa yeqseḥ cwiṭ, walakin waxxa ɣa yiri ɣas tilifun. Lmuhim dinni ttawaṣul, tiri dinni صلة الرحم، dinni lmaḥebba. نركع ساجد للرحمن. يلي بتحلم بالغفران، ركع ساجد للرحمن. تعال توسل بالمنان، تعال توسل بالمنان، وندخل جنات النعيم. رمضان كريم، رمضان كريم، كريم، كريم. شهر عظيم، عظيم، عظيم. رمضان كريم. Ad nɛemmer calendar-nneɣ. Ad nɛemmer, mec tura nɛemmer ɣar-neɣ calendar, tsekna akken di Instagram. Tura nestani tanit. Qad xwa, lianna lwenna-t n lkettan. Yeɛni, pour ad yessexdem ma yexs. Uca rexxu n lmuḍnita, lecwaɣeḍ. Nura daysen. Ṭabɛan, inci monsieur. Iḥram, iḥǧan mzan ɣas n calendar n di tcukulata, maca inci monsieur n ijj n calendar. Ijj n agenda iṣɣiren. Nura dayes amu ca n leḥwayej ad negg kur nhar, ad nejbed amu, matalan nhar n 1 zi Ramaḍan, ad nejbed amu tnayen neɣ Qa mec twalim giɣ ṛbiɛi d ɛrusa, ɛrusa imec, ṛbiɛi nettat. Yeɛni xmi d ɣa nejbed am utnayen, ɛrusa min days yuran, mec ɣa yeggen, ṛbiɛi min days yuran, nettat ɣa yegg. Matalan waha, akken teslam, neksa deg ufus. Imec, yura days: شارك إفطارك مع جيرانك، yeɛni tara dan asm dan nahbar. Min ɣa yegg l'ifṭar, tucid zzays cwit i ljiran. Tga nnuqaṭ mla mi tgin marra di Ramaḍan, walakin giɣ tnamud nnuqaṭ, giɣ tnamud ajanda, max nnes nestafed. Amsi matalan اقرأ 15 دقيقة القرآن. Yeɛni 15 minut ktar zi min tuɣa gid plan, yeɛni dqayeq Lqur'an, walakin ad yeɛni ijj n 15 minut ktar, maḥend ad yegg min days yuran di winata, di tewriqt-a, ucan gayya mec twalim akk d lkul, fiḥel min ɣa yejbden, wagi ɣa mujj n tewriqt, lwasa. Ca uriɣ days am nnuqaṭ-a, 30 yum, 30 yum, kul nhar days ijj n nnuqṭa, ca uriɣ days tnayen. Ict imec, ict monsieur, ict imec, ict monsieur. Ya, aw, xlaṣ, lwasa, lmuhim. Maca ad negg amu, ṣafi. Kul jbed ad nxaweḍ, uca maḥend ur tuqqaren bu snayt neɣ ad neg lḥaǧt-nni di nhar di jjel. Uca ma yetqareb matalan, nsiqeɣ taddart, niɣ ad jemɛeɣ taddart, niɣ ad jemɛeɣ kuzina. Ma yili tani ɣa 15 minut n Lqur'an, niɣ nec matalan ɣari rebɛa n rrakaɛat ziyada, rebɛa n rrakaɛat ziyada n ttarawiḥ. Netta, ana netta ɣa jemɛeɣ kuzina. Lmuhim, ijj n leḥwayeǧ am wid nga, niɣ snayt neɣ leḥsen d ɣa yetweqqan xu. Ma nessin ra nec, ra netta min daysent. Ar d ɣa nejbed, ar nhar-nni min d ɣa nejbed, winni d ɣa yetweqqan, niɣ ana kent uciɣ cwayt n lamtila di ddiɣ. Lmuhim, ad bnadem ad yejmeɛ taddart, niɣ akit. أتمنى ننظف البيت، niɣ تصدق لشخصين. Bnadem ad yetṣeddeq zi l'ifṭar-nni yegga nhar-nni, matalan, l'ifṭar-nni yenqam xas 10 euro neɣ 20 euro, ɛla ḥsab min lḥaǧt ṣṣbeḥ neɣ lḥaǧt mliḥ neɣ lḥaǧt ɛadi waha, ɛla ḥsab nhar-nni l'ifṭar-nni zi yegga l'ifṭar, winni ɣa yetṣeddeq, ɣa ijj n amu tiqedduḥin i yisaniyen, i ɣa njemmeɛ manayen, fhemt, ar bnadem ar ɣa ikemmel ḥra ḥra Remḍan, xelli ad t-issekk amun. Lmuhim, ad t-iṣeddeq. Wa ǧi bu d zzakat, innama ṣṣadaqa. Nsiwel x zzakat, nsiwel x ṣṣadaqa. Am min gan, spende für zwei Personen oder spende für drei Personen, nhar-nni, niɣ cem, niɣ cek, ɣa iggen ifṭar, décoration, tabra n l'ifṭar, niɣ bnadem ad iẓẓaǧ setta n rrakaɛat ziyada n ttarawiḥ, niɣ bnadem ad iɣar ijj n lḥizb, niɣ bnadem ad iɣar, niɣ ixtar l'ukla lmufaḍḍala, niɣ أنت من يطبخ اليوم. Fehmet, am leḥwayeǧ nxelṭeɣ-ten zi leḥwayeǧ ɛadi n taddart, d leḥwayeǧ amun cwayt diniya, iman, cwayt ad iqwa cwayt liman. Manayen nga. Lmuhim, 30 yum deg l'afkar, lakin iziz deg. Yeɛni, ɣari, matalan, mach ein Eid-Box, g ijj n box amu rɛid i lmusakin, matalan, tṣeddqed amu ad tṣfaḥ d rɛid. Lmuhim, deg leḥwayeǧ i giɣ, ticɣa kif yedxel amtila waha, maḥend ad snent min days nkiḍ i wuriqina. Bnadem snent nni, niɣ ad tɣarent dduɛa, niɣ ad tgent calendar n dduɛa, kul nhar days ijj n dduɛa, ad tɣarent, ad tḥefḍent. Lmuhim, calendar n ladɛiya, wa ǧi bu d calendar, yeɛni, days illa tcukulatin, niɣ lḥalawiyat, niɣ winni manayen isbeḥ iḥǧan mezyan, niɣ ca n dduɛa, niɣ ca n ddikr, niɣ ca n winna tamu mjusqan, ca n lqiṣṣa nabawiya, niɣ ca n iṣbeḥ akk istig bnadem, xu kul ma min teg, mara nga wanita, ncallah, ma nexsar min ɣa neg, ma nɛedun nga mamec noni, ca nni ɣa nraḥ. Yalla, bismillah. Xelṭent. Mec ɣa xelṭent, kni tiksent. Ṣaḥ. Mec tegga? Amun. Ca. Tugid ca. Yalla, zid. Für eins. جنات النعيم. عظيم، عظيم. رمضان كريم، كريم، كريم. رحمن رحيم، رحيم، رحيم. قم للعبادة تلقى السعادة. قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة وتلقى النعيم.